Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнын ӕмӕ царды раст фӕндагыл ӕвӕрын Хъайтыхъты Беллӕ йӕ размӕ сӕвӕрдта бӕрнон хӕс ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕны ныр 40 азы. Йӕ уарзон дӕсныйады тыххӕй радзырдта махӕн дӕр. Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Исӕнуатмӕ сӕ курдиӕттимӕ ӕрбацыд 13 адӕймаджы. Бӕлвырддӕр, цалдӕр минуты фӕстӕ. Ас сывӕллӕттӕ дохуыр кӕнынц адӕймагдзинад. Адӕймагдзинад цы хуызӕн хъуамӕ уа, мӕнӕй хуызӕн адӕймагдзинад. Цымыдисаг кафджытӕ. Ныр ӕртӕ азы дӕргъы Дауны синдром кӕмӕ ис, уыцы адӕмы кафын ахуыр кӕны фольклорон кафты театры разамонӕг Бестауты Георгий. Сӕ репетицитӕй ӕрмӕг нӕ равдысты. Абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц ахуыргӕнӕджы бон. Цӕгат Ирыстоны педагогтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уӕ удуӕлдай фӕллойӕн аккаг аргъ скӕнын зын у. Сымах хъомыл кӕнут нӕ сабиты, лӕвар сын кӕнут зонындзинӕдтӕ, зонгӕ сӕ кӕнут сӕ алыварс дунеимӕ, зӕрдӕты гуырын кӕнут хӕрзӕгъдау уӕвыны ӕнкъарӕнтӕ. Алчидӕр нӕ йӕ зӕрдыл дары куырыхон зонд, ӕцӕг культурӕ ӕмӕ адӕймаджы хуыздӕр миниуджыты дӕнцӕг чи сты, уыцы ахуыргӕнджыты. Кӕд рӕстӕг царды домӕнтӕ ивы, уӕддӕр уӕ куыст кӕддӕриддӕр у ацы миниуджыты бындурыл. Ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты корпус кӕддӕриддӕр уыд ӕмӕ абон дӕр у нӕ сӕрыстырдзинад. Республикӕйы педагогтӕ ӕппыныдзух ӕмӕ ӕнтыстджынӕй архайынц ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон конкурсты. Фидар кӕнынц сӕ дӕсныдзинад, ӕмвӕзад ӕмӕ курдиат. Сӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕм кӕсгӕйӕ та фидарӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ ахуырады системӕйы райрӕзт зӕрдӕхсаинаг нӕу. Республикӕйы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ педагогон фӕллойӕ ветерантӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, сабырдзинад, ног профессионалон бӕрзӕндтӕ ӕмӕ стыр амонд, загъта Сергей Меняйло. Ахуырады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодта парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады дӕр. Радтой сын бузныджы грамотӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ахӕм акцитӕ ацыдысты бӕстӕйы ӕппӕт регионты. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнӕджы бон у ахсджиаг бӕрӕгбон. Ноджыдӕр ма иу фадат ахсджиаг куысты тыххӕй бузныг зӕгъынӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн раст фӕндаг кӕй амонынц, уый тыххӕй. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех учителей, весь педагогический, скажем так, педагогическое сообщество с настоящим праздником учителя, пожелать им крепкого здоровья, мирного неба, творческих успехов, спокойной работы, скажем так. Ацы бон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн фӕдзурынц бузныджы ныхӕстӕ. Ахуыргӕнӕг канд зонындзинӕдтӕ нӕ дӕтты, фӕлӕ ма фидӕны фӕлтӕры хъомыладмӕ дӕр егъау ӕвӕрӕн хӕссы. Хъайтыхъты Беллӕ ацы дӕсныйадӕн снывонд кодта 40 азы. Йӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта не сфӕлдыстадон къордӕн. Йӕ гыццылӕй нырмӕ йӕ сылгоймаг зыдта, цавӕр дӕсныйадӕн снывонд кӕндзӕн йӕ цард, уый. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат ахста, уӕвгӕ кӕй бафӕзмыдтаид, уый дӕр ын уыд. Йӕ баба ӕмӕ йӕ нана ахуырадӕн бирӕ азты дӕргъы фӕлӕггад кодтой, сты сгуыхт ахуыргӕнджытӕ. В пятом классе я уже точно знала, что я стану только учителем. Только учителем. Нравилась мне эта профессия очень. Душой намного моложе в школе, чем в любой другой организации. Иначе нельзя. Они держат учителя вот в любом возрасте в тонусе. И если не знать, а что интересует детей сегодня, если общей темы нет, помимо того, что учитель преподает свой предмет, очень сложно такому учителю. Надо шагать со временем в ногу. Фӕндзӕм курсы студенткӕ ма куы уыд, уӕд чызджы фӕхуыдтой Дигорайы дыккӕгӕм скъоламӕ немыцаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ. Фыццӕгты йын ӕнцон кӕм уыд, тарст, фагзондзинӕдтӕ йӕм куы нӕ разына, уымӕй, уӕд ӕм фӕлтӕрддзинад дӕр кӕй нӕй, уый дӕр йӕ куыстыл куы фӕбӕрӕг уа, зӕгъгӕ, мӕт кодта. Фӕлӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕгӕн йӕ бон ссис алы ахуырдзауы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын. Уӕвгӕ йын хорз зондамонджытӕ уыд. Если у ребенка отсутствует интерес к предмету, к уроку, он никогда активное участие на уроке принимать не будет. Уроки строила таким образом, чтобы детям было интересно. И внеклассную работу по предмету проводила. Дети с удовольствием включались. Вообще, особенно на начальной стадии, дети очень любят учить иностранный язык. Им это нравилось, мы работали. Йӕ цымыдисаг уроктӕй ныр дӕр рауагъдонтӕ хорз хъуыды кӕнынц. Кӕцыдӕртӕн дзы сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг зонадон рухс ссыгъта, уыдон дӕр систы ахуыргӕнджытӕ. Человек с большим сердцем, человек, который всегда очень внимательно, очень чутко, с пониманием относился к своему коллективу. Благодаря ей, благодаря той любви, которую она нам прививала к своему предмету, я сама поступила на факультет иностранных языков в Северо-Осетинский университет и преподавала иностранные языки, немецкий и английский. Хъайтыхъты Беллӕ ахуырадӕн лӕггадгӕнгӕ йӕхи раргом кодта куыд хорз, курдиатджын ахуыргӕнӕг, афтӕ разамонӕг дӕр. Директорӕй фӕкуыста дыууын дыууӕ азы. Уыцы рӕстӕгмӕ йын йӕ хорз куысты фӕдыл лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Уӕдӕ 2006-ӕм азы та сси республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг. Для меня как бы действительно было неожиданностью, но очень приятной неожиданностью. Ответственности как бы прибавилось еще. Настоящий учитель, во-первых, должен быть высоким профессионалом, должен, обязан знать свое дело досконально и так вооруженным идти на урок к детям. Вот это. Во-вторых, он должен понимать и любить детей, понимать их проблемы. Если этого нет, успеха не будет. Хъайтыхъты Беллӕйӕн скъола афтӕ уарзон у, ӕмӕ йын уал азмӕ сси хи хӕдзарау адджын, йе мкусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты та нымайы йӕ бинонтыл. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг бӕрӕг кӕны йӕ бинонты ӕхсӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Галабаты Аннӕ, Гапъуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло президент Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ байхъуыста цӕрджыты курдиӕттӕм. Фембӕлды бацархайдтой вице-премьертӕ, профилон министрадтӕ, комитеттӕ, уыимӕ ведомствоты разамонджытӕ. Ӕххуысы фӕдыл ӕрбацыдысты 13 адӕймаджы. Курдиӕттӕ уыдысты алыхуызон. Зӕгъӕм, Мӕздӕджы цӕрӕг ӕрбацыд Предгорное хъӕуы фелсырон-акушерон пункт саразыны курдиатимӕ. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дохтырон амбулаторийы ныридӕгӕн хаст у модернизация первичного звена здравоохранения республикон программӕмӕ. Цӕттӕ сты проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ дӕр, уӕдӕ йын зӕхх дӕр рахай кодтой. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ бакӕнын, цӕмӕй бӕстыхайы арӕзтадмӕ иннӕ аз ӕнӕмӕнг бавналой. Ныхас ма цыд 10 кӕлӕддзаг хӕдзары цӕрджыты ногтӕм раивыныл. Мы вопрос подняли на уровень федеральный. Да, почему? Потому что это довольно серьезная тема переселить два села. А вот сейчас мы на следующий год проведем еще раз исследование по риску оползней. Понятно. Да и после этого уже с документами будем говорить на федеральном уровне. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Татьяна Илюшкина дзырдтой чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕххуысы мадзӕлттыл. Сӕйраг фарста республикӕйы архайд сӕрмагонд программӕты фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ахӕм хӕс бӕрнон кусджыты размӕ ӕвӕры регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Татьяна Илюшкинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, регионӕн чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады нацпроекты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ис. Сӕрмагондӕй райсӕн ис центр «Мой бизнес»-ы куыст. Центр бавӕрӕн бизнесы рӕзтмӕ у ахадгӕ. «Мой бизнес»-ы аст муниципалон дӕлхайадмӕ ма тагъд рӕстӕджы бафтдзӕн иу офис. Байгом ӕй кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Ахсджиаг у нӕ бӕстӕйы экономикӕйы министрадимӕ ӕмгуыст кӕнын, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, къабазы рӕзты тыххӕй пайда кӕнын хъӕуы ӕппӕт фадӕттӕй дӕр. Республикӕйы сног кодтой трамвайты цыд. Кӕд абоны онг цыдысты ӕфсӕнвӕндаджы вокзалы онг, уӕд ныртӕккӕ та сӕ фӕндаг у Сабырдзинады проспекты уылты Штыбы фӕзмӕ. Егъау реконструкцийы сарӕзтой трамвайы фӕндаг заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уыимӕ вагонтӕ рельсытӕй кӕй хызтысты, уый тыххӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц нысангонд афонӕй раздӕр. Баззадис ма ӕрмӕст хӕдтулгӕтыл цӕуӕн хай саразын. Можно сказать. Очень хорошо и удобно. Мне уже трудно ходить, а на сел на трамп и поехал. Рельсы уже готовы. Межрельсовый настил тоже уже готов. Осталось, значит, доделать проезжую часть, то есть покрыть ее верхним слоем асфальтобетонного покрытия, и на этом этапе уже, то есть после чего приступят уже иные организации, которые будут осуществлять работы по нанесению дорожной разметки, дорожных знаков. Таким образом, движение, в том числе, как бы трамвайное сейчас уже функционирует, будет восстановлено еще и автомобильное движение по этому участку. Уыимӕ ма тагъд рӕстӕджы фӕзындзысты ног ӕмӕ нырыккон трамвайтӕ дӕр. Фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы цӕрджыты ӕнцойдзинад ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ. Зӕгъӕм, трамваймӕ сӕрмагонд конструкцийы руаджы ӕнцондӕр схизӕн уыдзӕн. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн дзы уыдзӕн сӕрмагонд бынӕттӕ. Афӕдзы кӕронмӕ раттынвӕнд кӕнынц 10 вагоны. Ӕдӕппӕтӕй та уыдзысты 28. Дӕс стыр секвойя дендроны ныссагътой горӕты парк Дендрарийы. Талаты республикӕйӕн балӕвар кодтой хӕдтулгӕтыл балц чи кӕны, уыдон Александр Морозов, Николай Баландинский, уыимӕ Этичный горожанин фонды президент Аврора Спиридонова. Александр ӕмӕ Николай бабӕрӕг кодтой зӕххы къори 61 бӕстӕйы. Сӕ балц у 90 000 километрӕй фылдӕр. Секвойӕйы гуыркъотӕ ӕрбаластой Калифорнийы националон парк Редвудӕй. Дыккаг хатт сӕ дунеон балц райдыдта 19 сентябры. Экспедицийы райдиан сфӕнд кодтой сӕ маршрутыл аллеятӕ ӕмӕ къохтӕ ныссадзын. Ӕппӕты хуыздӕр климат секвойӕйӕн у Цӕгат Кавказ. Уымӕл ӕмӕ хъарм боныхъӕд сын у пайда. Цӕгат Кавказы федералон зылды ныссагътой 140 бӕласы. Дзӕуджыхъӕу кӕронбӕттӕн горӕт. Дарддӕр бӕлццӕттӕ арӕзт уыдзысты ӕндӕр бӕстӕтӕм. Это не просто озеленение, а некий символ, потому что его папа, этого саженца, самое большое в мире дерево генерал Шерман, которому как раз вот 3,5 тысячи лет. Личная инициатива выросла в проект, который будет вот секвойи России, дары Калифорнии он назывался у меня еще в 2019, когда я сажал эти деревья в Крыму, они уже выше человеческого роста там. Это деревья, которые у нас в республике, да и в принципе в стране не произрастали. Ребята привезли их с собой. Такие мероприятия – это не только про туризм. Это про дружбу, про сплочение, про историю и про память. Очень рады тому, что сегодня нас поддержали и руководство администрации города, и общественные организации. Дзӕуджыхъӕуы дыууын цыппӕрӕм скъолайы 30 ахуырдзауы ӕмӕ ӕртӕ ахуыргӕнӕджы Цымийы цур фӕзуат ссыгъдӕг кодтой быронӕй. Акци сбастой экологы бонимӕ. Ӕдӕппӕтӕй мадзалы бацархайдтой 10 скъолайы. Акцийы сӕйраг хӕс сывӕллӕтты ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмхиц кӕнын. Когда мы приехали, тут вправду было очень много мусора, оставались грязные бумажки, салфетки, также вещи испачканные, бутылки, сигареты и так далее. Я считаю, что важно приезжать и убирать, потому что если это никто не будет делать, то скоро этого мусора будет очень много здесь. Я чувствую радость, потому что я принял участие в этой акции, помогаю тут убирать мусор всем. Наводим чистоту, красоту, потому что это наша природа. Вокруг здесь Чмийская котловина, она считается одной из самых лучших. Это солнечная долина. И мы хотим, чтобы и жители здесь жили в чистоте, и люди, которые проезжают здесь, чтобы видели, что здесь все красиво и чисто. Ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ ӕнӕхин. Афтӕ дзуры йӕ хъомылгӕнинӕгты тыххӕй фольклорон кафты театр «Ӕртхурон» разамонӕг Бестауты Георги. Ныр ӕртыккаг аз хореограф кусы хурӕнгӕс сывӕллӕттимӕ. Ахуыртӕ сабитӕн хӕссынц алывӕрсыг пайда. Рӕзы сӕ хъуыдыкӕнынад, къаддӕр нысаниуӕг нӕй, ӕхсӕнады архайгӕйӕ цы фӕлтӕрдзинад исынц, уымӕн дӕр. Ахуыртӕ куыд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг. Алы ахуырмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхсызгонӕй. Хурӕнгӕс сывӕллӕттӕн кафджыты студи ӕппыныдзух вӕййы ирд ӕнкъарӕнтӕй хъӕздыг. Сӕхи фӕлварынц куыд хистӕртӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 15 адӕймаджы. Уӕлдай ӕхсызгон та вӕййы ныййарджытӕн. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты алывӕрсыг рӕзтӕн кафджытӕ сты стыр ахъаз. Мах сывӕллӕттӕм йе ргом чи раздӕхта, уыдонӕн стыр арфӕ. Иууыл маддӕлты номӕй дӕр стыр бузныг, ныллӕг сын кувӕн нӕ сӕртӕй. Студи ныр ӕртыккӕгӕм аз ӕнтыстджынӕй кусы педагогон колледжы хъӕппӕрисӕй. Стыр ӕвӕрӕн ӕм хӕссынц организаци «Время перемен» ӕмӕ ӕртхурон ансамблы аивадон разамонӕг Бестауты Георгий. Ахуыртӕ цӕуынц къуыри дыууӕ хатты, уыимӕ лӕвар. Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы архайд ын дӕтты ӕрмӕст ӕхцондзинад. Зӕрдӕрухсӕй сӕхӕдӕг кафынц, тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ куыд кусынц, аразынц. Йемӕ ас сывӕллӕттӕ дохуыр кӕнынц адӕймагдзинад. Адӕймагдзинад цы хуызӕн хъуамӕ уа, мӕнӕй хуызӕн адӕймагдзинад. Цыдӕриддӕр сӕ зӕрды уидын кӕнынц. Мӕ уидын куы уынын кӕной, уӕд сомбон дӕхӕдӕг уже райдаус хъуыды кӕнын, халӕма, мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнын ауылты. Хурӕнгӕс сывӕллӕттӕ ӕнтыстджынӕй сӕ арӕхстдзинад равдисынц ӕртхурон ансамблимӕ алыхуызон мадзӕлтты. Зӕгъӕм, ӕрӕджы сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бонмӕ адӕмы размӕ рахастой рӕсугъд кафт. Фӕззӕджы та студийы сӕ курдиат нӕ бавгъау кӕндзысты фестиваль «Алтын Майдан», уыимӕ Казаны хурӕнгӕс сывӕллӕтты фестивалы. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.